Hello viewers, lamsugunorno kokborong korang YouTube channel o. Madhyamik tei kuchung madhyamik ni exam pass ngai rongno belai ke hamjangma tei kha kaham yaparo norok bwskango thangui tebo result kaham manthing. Hinkai jara school contact sijak rokni bagui o video belai nangkukmani borokni bagui ang o video swnamo. Kwbangma borokno ano swnglaio school contact tamo tamni bagui school contact sijak phai. Result ani 170 180 200 243 marks haipano school contact sijak. Ang pass da engnai fail da engnai ati hairok. Ang norokno samani tongo madhyamik tei kuchung madhyamik ni exam pass wngnake kaisa subject no tam 1 exam norok je marks manmani bai tam 2 exam norok je marks mamani miloi 33 kana nango. Total pass wngnake tam 1 bai tam 2 miloi 165 mana nango. Hinkai nokni question ke obono pass mark 165 si hinkai ani to 165 ni sai marks kwbang hinkai tamni bagui school contact sijak. Obono swng saiman laino. Puila salaigrano swng school contact tamo. School contact hinkai fail hayakeba subject back phaimani no school contact hinjago. Hinkai norok swngmani 165 ni number maniba tamni fail engnai hinui naidi norokni kaisa hayakeba kaini subject o 33 kaya ngui mano. Aboni bagino school contact sijago manikhai 165 ni number lajak pino kaisa kaini subject fail hinkai school contact sijago. Hinkai te kaisa norok question khayo koita subject back hinke tewaisa swng porikha riui mannai. A porikha bufuro najak phinai. Nadi norok ni tomungno duita ba ekta back phaijak hinke norok porikha riui mannai. O porikha nokno 2 mas ni pore eba 7 din ni pore nokno porikha najak phinai. Manikhe norok bosor basa porikha tewaisa riui manphinai. Hinke tai tomungno norok duita ni sai kwbang subject o fail khai tongkhangke norok tei bosor basa candidate ingmiya mane duita ni sai kwbang norok subject fail ungjak hingke norok tewaisa porikha achogui manya. Hinkai norok saino mankana je school contact tamo koita back phaikha hinkai tewaisa porikha riui manphinai. Ang norok no tewaisa sapinai school contact hinkai je fail ba back subject phaimani norok o back subject tomungno duita ni sai kwbang phai tongkhe tei norok bosor baso bai tewaisa porikha riui manya. Tomungno nokni subject ekta ba duita back phai tongkha hinke norok sure tewaisa porikha achuk manphinai 2 mas ni pore. Hinkai norok saino mankhana norok ni je question ni answer hinke nokni thani kaisa ni request khayo norok o channel o katal tongkha please subscribe khaina di omo haitebo video nungna bagui tei video no share khaire di je saimia rok no bo saimani na nadi hinke puila ni simi paithak jora naina bagui belai no hambai.